ערשטע זאך רבותי א ווארט, מען שמועסט עס אלע יארן, וואס איז א ווארט וואס ס'איז כדאי עס זאל נישט ארויסגיין פון מח ביז נאך פורים און מען קען זיך שוין גרייטן, אז מען האט אזעלכע כוחות זיך גרייטן, וויסן וואס פאר א גביר מען איז יעצט שוין. דער שם משמואל זאגט עס און ער טייטשט עס דארטן א מורא'דיגער א מורא'דיגער ווארט, ס'איז כדאי נישט מסיח דעת זיין פון דעם טאג, וויסן אין דעם טאג ווי גרויס איך בין, וואסערע כוחות איך האב. שטייט אין פסוק דארטן אזוי, ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה חמישים אמה ובבוקר אמור למלך והתלו את מרדכי. פרעגט די שם משמואל וואס הייסט עס אמור למלך? האסט געהערט אמאל אזא זאך? א מלך זאגט מען גיי זאג אים, זאג אים, גיבסט אים א פקודה, גיבסט אים א הוראה, דו הייסט אים. א מלך האט געדארפן צו שטיין ובבוקר תבקש מהמלך, תתחנן, וואס אמור, אמור, זאג אים. זאגט די שם משמואל מילא, ער זאגט אונז זעמער אז המן האט עס טאקע געמאכט, וויאזוי שטייט ביי בלילה ההוא נדדה נדדה שנת המלך ווען המן איז געקומען אים זאגן שטייט והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ, וואס טייטש והמן בא לחצר לאמור ער גייט אים זאגן, וואס האסטו געקומען זאגן, דו גיבסט אים פקודות וואס צו זאגן אמור למלך, וואס טוט זיך דא? זאגט ער א פחד פון א ווארט, ער זאגט אזוי. אין חזל שטייט ווען אחשורוש האט גרויס געמאכט המן, גידל המלך אחשורוש את המן וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו, זאגן חזל אז אחשורוש האט געבויעט פאר המנ'ן א בימה העכער זיין בימה, ער האט געמאכט פאר המנ'ן א בימה העכער זיין בימה, ער האט אים געמאכט גרעסער פון זיך. האט אים געמאכט גרעסער פון זיך. די גמרא זאגט אין מגילה ט"ו, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויזעק זעקה גדולה ומרה, זאגט די גמרא וואס איז געווען זעקה גדולה? רב ושמואל. רב זאגט ער האט געשריגן זעקה גבה המן מאחשורוש, דאס איז געווען די געוויין די געשריי, אויב המן איז גרעסער פון אחשורוש האב איך נישט צו וועמען צו רעדן. גבה המן מאחשורוש, גיי רעד צום לויף צו וועם וועסטו יעצט רעדן? אזוי וואלט איך גיין צו אחשורוש, אבער המן איז גרעסער פון אים, וואס זאל איך טון? ושמואל אמר, א פחד פון א לשון קענסט גארנישט איבערזאגן, שמואל אמר, וואס האט ער געשריגן? גבר מלכא עילאה ממלכא תתאה, רש"י זאגט גלייך אז ס'איז בלשון נקיה, האט געמיינט פארקערט, אז דער רבוש"ע האט עפעס אריינגעגעבן פון א המן, ס'איז געווען אזא הסתר פנים, דער רבוש"ע האט אריינגעגעבן עפעס אזא כח פאר המן מער ווי גבר מלכא עילאה ממלכא תתאה, בלשון נקיה זאגט רש"י, דער רבוש"ע האט אריינגעגעבן עפעס אזא כח פאר המן. זאגט דער שם משמואל ממילא קומט אויס אז ס'איז געווען טאקע ובבוקר אמור למלך, המן האט נישט געדארפט בעטן פונעם מלך, האט נישט געדארפט בעטן, האט אים געהייסן, ער האט געקענט הייסן, ער איז געווען גרעסער פון אים, ער איז געווען גרעסער פון אים, ער האט אים געקענט הייסן, דערפאר והמן בא לחצר בית המלך לאמור למלך, ער איז געווען גרעסער. זאגט ער מכאן לימוד לכל איש משכיל, אז איינמאל אז ס'איז געווארן אין דעם טאג ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם, און ולא עוד זאגט ער אשר בית המן נתתי לאסתר, די כח איז אריבער צו אונז אידן, אז אין דעם טאג קען יעדער מענטש אמור למלך, זאגט ער א לשון, הערט א לשון, וכשם שרשע זה לא היה צריך לבקש מאת המלך, רק היה בידו לצוות עליו לקיים לו רצונו, האט ער געקענט אמור למלך, כך ביום זה האט יעדער איינער א כח, כך ביום זה יש ביד האדם לומר להקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה מה תפעל, יעדער מענטש איז א צדיק גוזר אין דעם טאג, די כח אריבער צו אונז אידן, כך יש ביום זה יש ביד האדם לומר להקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה מה תפעל, דרך אמירה וציווי. איר הערט א לשון? דרך אמירה וציווי, ער קען הייסן דעם מלך, דעם מלך וואס צו טון, כענין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה, לתלות את המן, ער זאגט נאר איין תנאי דארף דא זיין, וואס איז איין תנאי? אז דו זאלסט עס אזוי שטארק וועלן, פונקט ווי המן האט געוואלט הענגען מרדכי. זאגט ער, אמנם בתנאי קודם למעשה, זאגט ער שהאמירה צריכה להיות לא מהשפה ולחוץ, אלא בכל אוות נפשו, ובאותו חשק ורצון נמרץ שהיה אז להמן לתלות את מרדכי, מיט די זעלבע ואז זאגט ער בוודאי אמירתו תעשה פירות, וזהו שאמרו חסידי קדמאה שבפורים יכול כל איש להיוושע ולהתברך. רבותי, מען גייט אריין אין אזא טאג וואס יעדער איינער מיט אזעלכע גרויסע כוחות, יעדער איינער אמור למלך יעדער שמויגער א צדיק גוזר, כענין אמירה וציווי אמור למלך, דער רבונו של עולם גיט עס אריין אזעלכע כוחות. און וויפיל אידן דארפן, וויפיל אידן דארפן היינט אזא טאג, אוי, ווייסן מיר דאך אלע, קול יעקב נועם מתהומותיך איש איש נגעו מכאובו, איז אביסל זיך געבן א, די וועלט זאגט עפעס א ווערטל, מען זאגט איינעם, אויף איינעם זאגט מען ער איז א ויזתא, פארוואס זאגסטו נישט א פרמשתא? וואס איז עפעס א ויזתא? זאג א הריסה הרידי, וואס איז עפעס א ויזתא? די וועלט זאגט, די וועלט זאגט ווייל דער ויזתא, דו זעסט ניין ברידערס האט מען געהאנגען, וואס שטייסטו נאך אויפן פלאץ? גיב זיך א ריר, וואס בלייבסטו נאך אויפן פלאץ? א ויזתא מיט א לאנגע ו'. זאגט ער, די זעלבע זאך איך מיין צו זאגן, מענטשן זעען דאך וואס מען גייט דא אריבער, ווי מען מוטשעט זיך א יאר, וואס מען האט זיך אפגעמוטשעט און ווי מען מוטשעט זיך, מען גיט דיר א טאג ביסט א צדיק גוזר, רייס אריין אין טאג מיטן גרעסטן אהבה, דער רבונו של עולם איז ביי דיר, פרעג דיר מה בקשתך עוד ותעש, מה שאלתך אסתר המלכה, קאך אריין אין דעם טאג אריין.